بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Exercice numéro 16 sur le cours de la représentation graphique des fonctions de référence, niveau tronc commun, l'année scolaire 2020-2021. Tracez CH la courbe représentative de la fonction h telle que h de x est égal à 1 sur x plus 3. Prenez votre cahier des exercices, copiez ces données, puis vous allez prendre votre cahier de brouillon et vous allez tracer cette courbe. Maintenant, on corrige notre exercice. Réponse. Pour tracer la courbe représentative de ma fonction h, je vais utiliser la fonction de référence. Cette fonction de référence, ça sera f tel que f de x est égal à 1 sur x. F de x est égal à 1 sur x. Donc, je connais bien comment tracer la courbe représentative de la fonction 1 sur x ou bien d'une manière générale a sur x. La fonction f de x est égale à 1 sur x. Sa représentation graphique, bien sûr, c'est une hyperbole. C'est une hyperbole puisque le numérateur est positif. Donc, les deux branches de cette hyperbole appartiennent au premier et troisième quadrant. Donc, pour tracer h, il suffit d'utiliser la translation t du vecteur u, tel que les coordonnées du vecteur u sont 0, 3. 0 c'est l'abscisse, 3 اللي كاين هنا هو l'ordonnée. Donc هادشي اللي غادي نكتب. بون على اي حال هادشي تنقول لك كله مكتوب في دفتر الدروس. يعني راه ما جبت حتى شي حاجه جديده من عندي. Donc soit la fonction f définie de R vers R qui est x, on associe son image qui est 1 sur x. Donc elle dit il y a ma fonction de référence. هي علاش بغينا نعتمد هي la référence ديالي. هي علاش بغينا نعتمد باش نحصل على la courbe ديال la représentation de la fonction h. اللي غادي نكتب هنا la courbe CH est l'image de la courbe CF par la translation TU tel que le vecteur U a pour coordonnées 0, 3. Voilà. إذا بالنسبة لا كورب سي اف تنعرف كيف دايرة. إذا غادي نرسم لي دوز اكس على الاكس دي زوردوني لاكس دي زابسيس. فوالا. إذا لا كورب ديالها دايرة بحال هكا. هاد l'axe des abscisses il est asymptotique à la courbe. Il est asymptotique ليها في هاد الجهة وفي هاد الجهة. يعني غادي تقارب ليها. تيبقى تقرب ليها بزاف من هنا ومن هنا. ولكن ما عمرو تيوصل ليها. حتى هنا نفس الشيء. L'axe des ordonnées est asymptotique à la courbe. Il est asymptotique ليها في هاد الجهة وفي هاد الجهة اللي لتحت. حتى هنا لا كورب ما عمرها تتوصل لهذا البوان حيت الا وصلت ليه بتولي عندك l'image ديال 0 ce qui est impossible parce que l'image de 0 c'est 1 sur 0 qui n'existe pas 1 sur 0 n'existe pas il ما عمرك تلقى l'image ديال 0 تفهمنا voilà autre chose هادشي شفناه في الدروس هاد l'origine du repère هو le centre de symétrie ديال هاد l'hyperbole علاش لانه la fonction f de x qui est égale à 1 sur x, c'est une fonction impaire. C'est une fonction impaire. Et vous savez bien que pour toutes les fonctions impaires, on a l'origine du repère comme centre de symétrie. إذا بعض المرات تترسم غير هاد الشوية والأخرى تتحصل عليه en utilisant la symétrie centrale. Donc de toute façon l'hyperbole شي حاجة اللي معروفة عندنا إلا كانت عندها la forme f de x est égale à 1
sur x. Donc on déduit la fonction h, ou bien oui, la fonction h, l'ismina, h de x est égal à 1 sur x plus 3. Donc le vecteur de translation, on a par exemple ici, on a 0, 1, 2, وكان مثلا هنا 3. هذا هو الفيكتور دو ترانسلاسيون، غادي نرسمو بهذا اللون. فوالا هاد البوان اللي عندنا هنا دو كوردوني 0 3 هي السونتر دو سيميتري ديال لا كورب سي اش اللي حتى هي سيت اون هيبربول، عندها بحال هاد لا فورم، هي اون لوي سوبي اون ترانسلاسيون. دونك كي غادي تكون نترونسلاتيو بعدا هاد لا بارتي، هاد لا برونش بار سيت ترانسلاسيون. هذا هو الفيكتور دبليو في او بيان او. فوالا الفيكتور ترانسلاسيون، نستعمل هاد اللون الاحمر لا ترانسلاسيون. بحال دركا هاد البوان الترانسلاتي ديالها هو هاد البوان اللي كاين هنا، هاد البوان الترانسلاتي ديالها هو هاد البوان اللي هنا، هاد البوان الترانسلاتي ديالها هو هاد البوان اللي هنا. إذ لا كوربة تكون دايره هكا. ولكن ما عمرها غادي تلمس هاد المستقيم اللي بغيت نرسم دروكا، رسمو لي بالكحل سي دوات. فوالا ما عمرها غادي توصلها بحال كيف هنا. دونك غادي نديرو ليماج ديال هاد لا برونش par la symétrie centrale de centre ce point là. Vous voyez بتكون هي هاد لا كورب. إذا غتلاحظ بأن هاد لا كورب هاد لا برونش هادي راه هي ليماج ديال هاد لا برونش par cette translation. إذا عندنا la courbe représentative de la fonction h غتكون هي هادي. دونك غادي نشوفو هادشي بالتدقيق en utilisant le logiciel GeoGebra. Comme vous voyez, je viens d'ouvrir cette page, donc je vais saisir ma fonction f telle que f de x est égal à 1 sur x. Donc je vais écrire tout simplement 1 sur x. Voilà, fraction. نتسنى واحد شويه تتبان parce que j'ai déjà tapé. Voilà هي بانت. غادي ندير 1 الفوق ولتحت x. ها هي الكوبه طراس اونطري باش يسمي عليا اف دو اكس اللي هي التسميات اللي عطيناها. J'ai déjà tapé pour éliminer cette partie. Voilà. ها هي la fonction ديالي. Je vais déplacer un petit peu cette courbe ici. ها هي la courbe ديالي. Donc j'utilise maintenant le vecteur de translation. غادي ندير 0 3 les parenthèses. J'attends un petit peu pour l'apparition des. Voilà, تكتبوا حيت l'ordinateur تقال عندي حيت عامر بزاف بلي applications. 0 3 3. Voilà. Donc هذاك le point سماو A. Le point A. هاد A هو السونتر ديال السيميتري ديال لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون h اللي بغيت نرسم. غادي نحيد هاد لا فونيتر مزيان، هي حيدات. غادي ندير لو فيكتور دو ترانسلاسيون ديالي، ها هو. فوالا سموه او نفس السميات اللي عطيتها هنايا. بون غادي ندير دروكا la translation de cette courbe coloriée en rouge par le vecteur u. غادي ندخل على translation. Je tape cette courbe, هي ولات fluorescente. Je tape le vecteur de translation. فوالا ها عطاني لا كورب ديالي، هاني بديت ندير بالخضر باش تبقى متميزه على الاخرى. فوالا سي سا، شتيها هي هادي. هاد لو بوان ا كيف قلنا اللي هو عنده لي ميم كوردوني ديال لو فيكتور دو ترانسلاسيون
هذا هو لو سونتر دو سيميتري. بعض المرات هاد الاسئله تيسولوك عليها في التمارين، تيقول لك شنو هو لو سونتر ديال السيميتري ديالها. دونك سي اون هيبربول. بعدا دابور la courbe représentative de notre fonction f c'est une hyperbole de centre A. نشوفها les deux axes qui sont asymptotiques لهاد la courbe qui est l'axe qui passe par A qui est parallèle à cet axe. نقدر نسموها هو فوالا هاد الاكس. شتي ما عمرو تيوصل لا كورب يلامسها بحال كيف طاري بالنسبه للاكس دي زابسيس مع لا كورب كولوريون روج. إذا سولنا على deux axes qui sont asymptotiques à la courbe représentative de notre fonction f بيكون لاكس الاول هو هذا. الا طلبوا منا ليكواسيون ديالته راه y est égal à 2 ou bien 3. هنا 3 اللي عندنا حيت كاينه 2 لتحت، هذه اللي غلطاتني تحملوش 2. دونك كاينه 2 هنا 4 هنا كاينه 3. دونك ليكواسيون ديال هاد الدغوات سي y est égal à 3. حيت كاع لي بوين باش تعرف ليكواسيون راه ساهله، تقول كاع هاد لي بوين اللي كاينين هنا كي appartiennent à cette droite delta يسمينا دلتا اون لا ميم اوردوني. اشنا هي لا ميم اوردوني؟ عندهم نفس الارتوب اللي هو 3. دونك ليكواسيون va être forcément y est égal à 3. ما تلقاش في ليكسبرسيون ديالها لابسيس اللي هو x، ما تيكونش حيت ما تيهمناش لابسيس. c'est pourquoi il n'apparaît pas dans la formule de l'équation de cette droite, tout simplement. فهمنا؟ وهذا l'axe désordonné تيبقى هو l'axe qui est asymptotique aussi à la courbe. asymptotique، عقل على هذه الكلمه راه مهمه، راه غادي تستعملها في السنوات المقبله ان شاء الله. وقت ما درستي لي فونكسيون بتبدا تهضر على لي droites asymptotiques à la courbe. الا كان عندنا بيان سور دي زيبربول ولا شي وضعيه تتشبه بحال هذه، تتشبه لهذه. فهمنا؟ Bon, c'est terminé. Cet exercice a été préparé par le professeur Abdelatif Hebdou du collège Bourz Zeytoun Marrakech. À très bientôt.